amigos, espero se encuentren bien. Si alguna vez escuchaste una canción en inglés y sentiste que te habla por dentro, pero no sabías exactamente qué estaba diciendo, hoy lo vamos a aclarar. En esta clase vamos a aprender inglés con una canción que usa frases simples, reales y muy comunes. Las mismas que los nativos usan para hablar de lo que sienten, de lo que callan y de lo que les duele. La canción Underneath It All, de la telenovela infantil Violeta. No necesitas saber inglés avanzado. Aquí vas a ver cómo con palabras sencillas se pueden decir cosas muy profundas. Vamos a ir verso por verso, entendiendo el significado y aprendiendo cómo usar ese inglés en tu vida diaria. La idea es que no solo entiendas la canción, sino que empieces a pensar y hablar con ese mismo inglés, sin memorizar reglas ni traducciones largas. Así que relájate, escucha con calma y vamos directo a la canción. No one knows what it's like. No one knows what it's like. No one knows what it's like. Nadie sabe cómo es. Este verso abre la canción con una sensación clara de soledad emocional. Desde la primera línea, la voz deja claro que hay algo que los demás no pueden comprender. La frase comienza con no one, que significa nadie. Es una forma directa y fuerte de decir que ninguna persona, sin excepción, entiende lo que ella siente. Luego aparece knows, el verbo know en presente simple, que significa saber o conocer. Aquí no se trata de saber datos, sino de entender una experiencia personal. La parte what it's like se usa muchísimo en inglés para hablar de experiencias internas. Literalmente se traduce cómo es, pero en español suena más natural decir lo que se siente o cómo se vive. La contracción it's viene de it is, y like no significa gustar aquí, sino cómo. Behind these eyes, behind this mask. Behind these eyes, behind this mask. Behind these eyes, behind this mask. Se traduce como detrás de estos ojos, detrás de una máscara. La frase comienza con behind, que significa detrás de. No se usa de forma física, sino simbólica. Habla de lo que está oculto, de lo que no se muestra al mundo. Luego aparece these eyes, estos ojos. Los ojos suelen representar lo que los demás ven de una persona, su mirada, su expresión, su apariencia externa. Al decir behind these eyes, sugiere que hay algo más profundo que no se puede percibir solo mirando. La segunda parte repite la estructura, behind this mask. La palabra mask significa máscara y aquí funciona como una metáfora muy clara. No es una máscara real, sino la fachada emocional que alguien usa para protegerse o para aparentar que todo está bien. La repetición de behind refuerza la idea de capas. Ojos, máscara. I wish we could rewind. I wish we could rewind. I wish we could rewind. Se traduce como ojalá pudiéramos retroceder. La frase empieza con I wish, una estructura muy común en inglés para expresar deseos irreales o imposibles. Cuando se usa I wish, casi siempre va acompañada de una idea que no puede cumplirse o que ya no depende de nosotros. Luego aparece we could, donde could no indica habilidad, sino posibilidad hipotética. No significa que realmente puedan hacerlo, sino que ella imagina cómo sería si fuera posible. El verbo rewind viene del mundo de los cassettes y los videos, y significa rebobinar o volver hacia atrás. En canciones y conversaciones se usa mucho como metáfora de volver al pasado, a un momento anterior antes de que todo se rompiera. En conjunto, I wish we could rewind expresa el anhelo de regresar a un punto donde las cosas aún podían arreglarse. No es una petición realista, sino un pensamiento emocional, de esos que aparecen cuando uno mira atrás y piensa, si tan solo pudiera volver a empezar. And turn back time. And turn back time. And turn back time. Se traduce como y hacer retroceder el tiempo. La frase comienza con and, que aquí no solo une ideas, sino que intensifica el deseo. No es solo rebobinar un momento específico, sino ir más allá. La expresión turn back time es una frase hecha en inglés que significa volver atrás en el tiempo. No se usa de forma literal, sino como metáfora de deshacer errores, decisiones o momentos dolorosos.
Mientras rewind evocaba la imagen de retroceder una cinta, turn back time amplía el deseo a algo más grande y más imposible: cambiar la historia misma. To correct the past. To correct the past. To correct the past se traduce como para corregir el pasado. Este verso explica para qué querría volver atrás en el tiempo. No es solo nostalgia, hay una intención clara. La palabra to aquí introduce un propósito. En inglés, usar to más verbo sirve para decir para hacer algo. En este caso, indica la razón de rewind y turn back time. El verbo correct significa corregir. No se refiere solo a arreglar algo pequeño, sino a enmendar errores, decisiones equivocadas o acciones que tuvieron consecuencias. The past significa el pasado. Al usarlo de forma tan directa, la frase se vuelve muy honesta. No habla de un momento específico, sino de todo aquello que ya ocurrió y que no se puede cambiar. En conjunto, to correct the past expresa un deseo muy humano, la necesidad de reparar lo que ya no tiene solución. Oh baby, I wish I could tell you. Oh baby, I wish I could tell you. Oh baby, I wish I could tell you. Se traduce como: oh cariño, ojalá pudiera decírtelo. El inicio oh baby funciona como una llamada emocional. Oh expresa suspiro o emoción, y baby es una forma afectuosa de dirigirse a alguien cercano. No suena infantil, sino cargado de cercanía y nostalgia. Luego aparece I wish I could, una estructura que vuelve a expresar deseo imposible o no realizado. No dice que va a decirlo, sino que le gustaría poder hacerlo, lo que implica que no puede o no se atreve. El verbo tell significa decir o contar, y you es la persona a la que se dirige. La frase queda incompleta a propósito. Tell you deja en el aire qué es eso tan importante que quiere decir, aumentando la tensión emocional. Este verso funciona como una confesión a medias. No se dice el mensaje, pero se siente todo el peso de no haberlo dicho. How I feel, but I can't 'cause I'm scared to. How I feel, but I can't 'cause I'm scared to. How I feel, but I can't 'cause I'm scared to. Se traduce como cómo me siento, pero no puedo porque tengo miedo. Este verso completa la idea que había quedado en suspenso en la línea anterior. Aquí se revela qué es lo que quería decir y por qué no lo hizo. La frase empieza con how I feel, que significa cómo me siento. No habla de hechos ni de explicaciones racionales, sino de emociones reales, personales y profundas. Luego aparece but, una palabra clave que introduce contraste. Marca el choque entre el deseo de hablar y la imposibilidad de hacerlo. La forma can't es la contracción de cannot. Se traduce no puedo y expresa incapacidad, no física sino emocional. A continuación, 'cause es una forma muy informal de because, ¿por qué?, muy común en canciones y en el inglés hablado. La parte final, I'm scared to, significa tengo miedo de hacerlo. El verbo to be scared expresa temor o inseguridad, y el to queda abierto porque la acción ya se entiende, decir lo que siente. Con esta línea, la canción deja claro que detrás de la máscara hay sentimientos que nunca salieron por temor, cerrando perfectamente la idea que se viene construyendo desde el inicio. Oh boy, I wish I could say. Oh boy, I wish I could say. Oh boy, I wish I could say. Se traduce como oh amor, ojalá pudiera decir. El inicio oh boy funciona como una llamada directa a la otra persona. En canciones, boy no se usa de forma literal, sino como una forma cercana de dirigirse al chico amado. El oh vuelve a aportar ese suspiro emocional que refleja intensidad y vulnerabilidad. La expresión I wish I could say vuelve a usar la estructura de deseo imposible. No dice I will say ni I want to say, sino I wish I could, que se traduce como ojalá pudiera, lo que deja claro que hay una barrera emocional que le impide hablar. El verbo say, decir, queda incompleto a propósito. La frase se corta ahí para generar expectativa, igual que antes con tell you. Ese silencio es intencional. Lo que quiere decir es tan importante o tan doloroso que ni siquiera puede ponerlo en palabras. That underneath it all. That underneath it all se traduce como que en el fondo de todo o que debajo de todo.
La palabra that aquí funciona como un conector. Introduce algo que está a punto de revelarse, como si dijera, lo que realmente pasa es que... Deja la frase abierta para crear expectativa. La expresión underneath it all significa literalmente debajo de todo, pero se usa de forma metafórica. No habla de algo físico, sino de lo que existe más allá de las apariencias, más allá de lo que se muestra al mundo. It all se refiere a todo, las sonrisas, la máscara, las actitudes, las decisiones, incluso el silencio. Es una forma de englobar absolutamente todo lo externo. I'm still the one you love. I'm still the one you love. Se traduce como sigo siendo la persona que tú amas. La contracción I'm viene de I am y se traduce como yo soy o yo sigo siendo. La palabra still es clave aquí porque significa todavía o aún. Implica que a pesar del tiempo, los problemas o la distancia, ese sentimiento no ha desaparecido. La expresión the one se usa en inglés para referirse a la persona especial, la indicada, alguien único. Es una frase muy cargada emocionalmente. Finalmente, you love significa que tú amas. No habla de pasado, sino de un sentimiento que ella cree que sigue vivo, aunque no se exprese. En conjunto, I'm still the one you love es una afirmación vulnerable y esperanzadora. No es un reclamo ni una acusación, sino una confesión. Debajo de la máscara, detrás de todo el miedo, ella sigue creyendo que ese amor existe. Still the one you're dreaming of. Still, the one you're dreaming of se traduce como aún la persona con la que sueñas. La palabra still vuelve a ser clave. Colocada al inicio, enfatiza continuidad. Todavía, aún, a pesar de todo lo que ha pasado. No es insistencia, es una creencia silenciosa. La expresión the one vuelve a señalar a esa persona especial, única. No es una persona más, sino esa persona que ocupa un lugar central en la vida emocional del otro. Luego aparece you're dreaming of, donde dreaming of no habla de sueños literales mientras duermes, sino de anhelos, pensamientos recurrentes, deseos profundos. Es alguien que sigue presente en la mente y en el corazón. I'm missing you so much. I'm missing you so much. Se traduce como te extraño muchísimo. La forma I'm missing es el presente continuo del verbo miss. En inglés, miss no significa perder en este contexto, sino sentir la falta de alguien, extrañar. Usar el presente continuo indica que no es un sentimiento momentáneo, sino algo que sigue ocurriendo ahora. La palabra you, tú, deja claro que el sentimiento tiene un destinatario concreto. No es una nostalgia abstracta, es alguien específico. Finalmente, so much, mucho, intensifica la emoción. No es un poco, es muchísimo, profundamente. En inglés, esta expresión es muy común para amplificar sentimientos sin necesidad de adjetivos complejos. Baby, let's not give it up. Baby, let's not give it up. Se traduce como cariño, no nos rindamos. La palabra baby vuelve a establecer cercanía emocional. No es un reclamo duro, sino una súplica suave, cargada de afecto. La expresión let's es la forma corta de let us y se usa en inglés para proponer algo en conjunto. No dice no lo hagas tú, sino no lo hagamos, lo que implica que la relación todavía se percibe como algo compartido. Luego aparece not give it up. La expresión give up significa rendirse, abandonar o dejar algo definitivamente. It se refiere a la relación, a todo lo que han construido y sentido. Al ponerlo todo junto, let's not give it up transmite una petición clara. Todavía cree que vale la pena intentarlo. No niega los problemas, pero tampoco quiere que todo termine sin luchar. I don't want to give this up. I don't want to give this up. Se traduce como no quiero renunciar a esto. La forma I don't wanna, no quiero, expresa claramente rechazo a una idea. No es duda, es una negación firme. Wanna mantiene ese tono emocional y cercano, muy propio de cuando alguien habla desde el corazón. La expresión give this up, renunciar a esto, vuelve a transmitir la idea de abandonar algo valioso. El uso de this es importante.
No habla de la relación de manera abstracta, sino de esto, algo vivo, presente, concreto, que todavía existe entre los dos. So I'm putting on a show. So I'm putting on a show se traduce como así que estoy haciendo un espectáculo. La palabra so funciona como consecuencia. Es como decir, por todo lo anterior, por eso. Es el resultado de no poder decir lo que siente y de no querer rendirse. La expresión I'm putting on, me estoy poniendo, viene del verbo put on, ponerse, que en este contexto no significa ponerse ropa, sino fingir, aparentar. Es una expresión muy usada cuando alguien actúa de una forma que no refleja lo que realmente siente. A show significa un espectáculo. Metafóricamente se refiere a una actuación, sonrisas, actitudes, gestos que esconden lo que pasa por dentro. En conjunto, putting on a show transmite la idea de llevar una máscara emocional. Ella aparenta estar bien, fuerte o indiferente, cuando en realidad sigue dolida y llena de sentimientos no expresados. 'Cause what we have, it's true. 'Cause what we have, it's true. Se traduce como porque lo que tenemos es real. La forma 'cause es la versión corta e informal de because. ¿Por qué? Muy común en canciones y en el inglés hablado. Introduce directamente la razón emocional de todo lo anterior. Luego aparece what we have, que significa lo que tenemos. No habla de promesas ni de palabras, sino de algo que existe entre los dos, una conexión compartida. La parte it's true funciona como una afirmación fuerte. True significa verdadero, real, auténtico. Al repetir la idea con it, refuerza el mensaje, como diciendo, esto no es una ilusión, no me lo estoy inventando. En conjunto, what we have, it's true, expresa convicción. A pesar del dolor, del silencio y de la máscara, ella sigue creyendo que lo que comparten es genuino. Esa creencia es precisamente lo que la lleva a no rendirse y a seguir aparentando fortaleza. And I don't wanna let it go. And I don't wanna let it go. Se traduce como, y no quiero dejarlo ir. La palabra and suma esta idea como consecuencia directa de la anterior. Si lo que tienen es real, entonces esta frase nace de manera natural. La estructura I don't want to, no quiero, expresa un rechazo emocional muy fuerte. No es indecisión, es una negativa clara, no quiere hacerlo. El verbo let go es una expresión muy común en inglés que significa soltar, dejar ir algo emocionalmente. No se refiere a algo físico, sino a aceptar una pérdida y seguir adelante. El pronombre it engloba todo, la relación, los sentimientos, la historia compartida. No se especifica porque para ella es obvio qué es eso que no puede soltar. I know that you feel in love. I know that you fell in love. Se traduce como sé que te enamoraste. La frase comienza con I know, que significa yo sé. No es una suposición ni una duda, es una certeza emocional. Ella está convencida de lo que el otro sintió o siente. Luego aparece that, que funciona como un conector muy común en inglés para introducir lo que se sabe o se piensa. En español muchas veces se omite, pero en inglés ayuda a estructurar la idea. La expresión you fell in love está en pasado. Fell es el pasado de fall, caer. In love es una expresión fija que significa enamorarse. No se traduce palabra por palabra como caer en amor, sino como enamorarse. Keep it if you can see. Keep it if you can see. Se traduce como consérvalo si puedes verlo. El verbo keep significa mantener, conservar o guardar. Aquí no habla de un objeto físico, sino de un sentimiento, una verdad o una conexión. Es como decir, no lo sueltes todavía. La palabra it vuelve a funcionar como un contenedor emocional. Representa todo lo que han compartido, el amor, la verdad de la relación, lo que aún existe debajo de todo. Luego aparece if you can see, que introduce una condición. No se refiere a ver con los ojos, sino a ser capaz de reconocer lo que aún está ahí. Es una invitación a mirar más profundo, más allá del orgullo o del miedo. En conjunto, la frase transmite algo muy humano. Si todavía puedes ver lo que tuvimos, entonces no lo sueltes. No impone, no exige. Deja la decisión en el otro.
I know one day you will discover. I know one day you will discover. Se traduce como sé que algún día lo descubrirás. La frase comienza con I know, sé, que vuelve a marcar certeza. No es un deseo ni una suposición, para ella es una convicción personal. Luego aparece one day, una expresión muy común en inglés que significa algún día. Se usa cuando se habla de algo que no pasará ahora, pero que se espera que ocurra en el futuro, sin una fecha exacta. La forma you will discover está en futuro. Discover significa descubrir, pero no en el sentido de encontrar algo nuevo, sino de darse cuenta de algo que siempre estuvo ahí. Es un verbo muy emocional en este contexto. Underneath it's me. Underneath it's me se traduce como en el fondo soy yo. La palabra underneath, en el fondo, vuelve a traer la idea central de la canción, lo que no se ve, lo que está escondido bajo las capas externas. Ya no se habla de sentimientos abstractos, sino de una identidad concreta. La contracción it's viene de it is, es, y funciona como un puente que conecta todo lo anterior con esta afirmación final.